إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах волийнарг а вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила боху вайга. Дала бохург дарца, ма де бохург Ӏаддитарца, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахарца. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Дика дош, бакъ дош олуш хила, шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна кханалерчу къематденахь. Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Таханлера вай къамел а вайна массарна хаа дезаш долуш долу хӀума дара, шена тӀехь вай массара къахьега дезаш, даиманна вайх уьдуш долуш долу хӀума ду иза. И хӀун ду аьлча, ал-ихлас, цӀена Делан дуьхьа дар ахь дийриг. Ихлас бохуш долуш долу дош а бусалба дин далле Ӏарбошна дойуш хилла дош ду иза. ХӀунда аьлча ихлас бохург Ӏарбийн маттахь ас-сафа цхьана хӀуманах цхьа хӀума цӀена хилар. Масалан, ихласул лабан аьлча шура, массо а моданах, кхечу хӀуманах и цӀанъяр, я ихласул Ӏасал, моз цӀандар. ХӀума моданах и санна долуш долу хӀуманах и цӀена ялахь, цунах ихлас олу. Амма шарӀехь вайна цунах лууш дерг, ахь дийриг, ахь еш йолуш йолу Ӏамал, ахь олуш долуш долу хӀума цӀена Делан дуьхьа хилар ду. Таханлера вай къамел а цунах лаьцна хир ду. Иза ихлас бохучун дуьхьал догӀуш дерг нисса а рияъ ду, моттаргӀаш лелар, показуха олу цунах оьрсаша, АллахӀ Дала лардойла вай. АллахӀ Дала: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين», боху сурат Баййина чохь. ДӀадахана умматашка дина долуш долу амар а, иштта вайга дина долуш долу амар а, цӀена Делан дуьхьа, цӀена Далла, юкъа цхьа а декъашхо ца волуш ша Ӏибадат дарий, Ӏамал ярий ду-кх вайга, вайга дина долуш долу амар. «فمن كان يرجو لقاء ربه», кханалерчу къематденахь Далла хьалха цӀенна ваха лууш волчунна, «فليعمل عملا صالحا», дика, Делан дуьхьа цӀена Ӏамал йойла цо, «ولا يشرك بعبادة ربه أحدا», шен Ӏибадатана цхьаллигора кхин цхьаъ юкъа а ца волуш, цӀена АллахӀан Ӏибадат дойла цо аьлла, сурат Ал-Кахф чохь. МаӀруфул Кархи бохуш цхьана Ӏеламстага аьлла: «يا نفسي», аьлла, ша шега кхойкхуш, «أخلصي تتخلصي», аьлла. ЦӀена Делан дуьхьа е хьайн Ӏамал, хьайн ният тоде, паргӀатвер ву хьо, кӀелхьарвер ву хьо аьлла. Иштта кхечо боху, ал-мухлис мила ву, цӀенна Ӏамал еш верг, шен дика дерг, шен вониг санна, хьулдан лууш верг, къайладахьа лууш верг. И ву хьуна боху цо цӀенна Делан дуьхьа леларг. Суфьяну Саври бохуш цхьа Ӏеламстага аьлла: «ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي». Уггар хала ша шена тӀехь болх беш, шена тӀехь къахьоьгуш уггар халаниг хӀун дара хьуна аьлча, шен ният дара-кх. И ният тодархьама, и ният латтадархьама, и Делан дуьхьа дархьама даимана вай цу тӀехь къахьоьга дезаш хӀума ду иза, даима вайх и доцуш долу дера. И шайтӀа вайна дуьхьал болх беш долу дера, цхьа кхин хӀума юкъадаийта и гӀерта дера. Дала хьадисул къудсехь аьлла: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي تركته وشركه», аьлла. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала, цуьнан цӀерашах ал-ГӀанийю, кхачам болуш ву иза. Цхьаллиг вара цхьана хӀумане хьашт вац иза. Иштта шен цхьаъ кхиниг декъа вало цхьаьнгге хьашт вац иза. Вай деш долуш долу хӀума цӀена Делан дуьхьа дича, и ду АллахӀ Дала вайгара дезарг. Амма шеца кхиниг вай юкъавалавахь, Далла иза ца деза, и цо юкъавалавахь, иза шен ширкца Ӏадвитар ву ша аьлла АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Иштта ад-Даххьак бин Къайс бохучу сахьабичо дийцина, Дела реза хила цунна, пайхамар аьлла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьала Дала бохуш ду: «إن الله تعالى يقول», Дала боху: «أنا خير شريك، من أشرك بي فهو لي شريك». Ай, декъашхо шеца цхьаъ а лаца хьашт воцуш ша уггар гӀолинаг ву шуна боху. Вай АллахӀ Делал субхьанаху ва таӀала лекха хӀума хила дезаш дац. АллахӀалла сийлахь хӀума хила дезаш дац вай. Амма, боху цо, нагахь санна цо валийча цхьаъ юкъа, فهو لي شريك, цо юкъа валийначун хир ду хьуна иза. يا أيها الناس, боху тӀаккха, يا أيها الناس, хӀай нах, أخلصوا أعمالكم لله. ЦӀена Делан дуьхьа ейша шайн Ӏамал, боху вайга. فإن الله لا يقبل من العمل إلا ما خلص. Ӏамалшах АллахӀ Дала къобал еш ма яц шуна цӀена шен дуьхьа ерг бен. ولا تقولوا, аша ма олийла: هذا لله والرحم. ХӀара Делан дуьхьа ду, хӀокху гергарчун дуьхьа ду-кх хӀара ма олийла аша, иза Делан дуьхьа дац шуна, иза гергарчунна бен дац шуна иза. وليس لله منه شيء، ولا تقولوا هذا لله ولوجوهكم. ХӀара Делан дуьхьа ду, хӀара шу дуьхьа ду ма олийла аша, فإنما هو لوجوهكم, и шу дуьхьа ду шуна, وليس لله فيه شيء, Делан дуьхьа хӀума дац шуна. Ай, шеца кхин хӀума, муьлхха хӀума юкъадаларехь АллахӀ Дала и Ӏамал къобал еш яц, юхатухуш ю иза. Цундела цӀена Делан дуьхьа вайна, вайгара Ӏамал къобал ян лаахь, цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. Кхераме хьадис ду хӀара. Вай даиманна шен тӀехь къахьега дезаш долуш долу хӀума ду иза, вай ойла ян дезаш хьадис ду хӀара. ХӀинца вай тӀаьхьа догӀур долуш долу хьадис кхин кхераме ду-кх вайна. ХӀара хьадис дешча Абу ХӀурайрата дийцина ду хӀара, хӀара дийцина волуш волу Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, хӀара хьадис шена дагадеъча, самаллой ваӀа вуш хилла-кх иза. ХӀун хьадис ду иза? Кханалерчу къематденахь АллахӀ Дала массо а халкъана юкъахь кхел лечу хенахь, массо а хӀара халкъ гола эгна Дала кхел лечу хенахь, цхьа кхо адам ду-кх АллахӀ Дала уггар хьалха шена кхел йийр ерш, царах жоьжахатин цӀе хьалатор йолуш. ВалӀиязу биллахӀ, Дала лардойла вай. Муьлш бу уьш? سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, боху Абу ХӀурайрас: أول الناس يقضى فيه يوم القيامة, кханалерчу къематденахь шена кхел йийр йолуш. Вайна даимана хезна-кх, вайн лаха Хьусайнас элира, уггар хьалха кхел йийр ерг ламаз ду аьлла. Ламаз хьуна АллахӀ Дала юкъахь долуш долу хӀума ду. ХӀокхахь дуьйцург халкъана юкъахь долуш долу хӀума ду. МуӀамалаташ юкъахь долуш долу хӀума ду хӀара. Цундела: أول الناس يقضى فيه يوم القيامة رجل أتى به الله فعرفه بنعمه فعرفها، ما عملت فيها؟ فقال: قاتلت في سبيلك. حتى استشهدت». Дала шена делла долуш долу ниӀматаш дага а даийтина, уьш девзар ду цуьнан, хӀун дийр ахь аьлча, Дала хьуна ницкъ беллера, могушалла еллера аьлча, хӀун дийр ахь аьлча, хьан дуьхьа тӀом бийра ша, хьан дуьхьа гӀазот а дина, гӀазотехь дӀакхелхара ша. فقال: كذبت. Харц лий хьо, боху цуьнга Дала. АллахӀ Далла хаьа вайна ечу. إنما أردت أن يقال, хьуна лаара, فلان جريء, хӀара накъост ма чӀогӀа майра стаг ву ала лиара хьуна, хьуна и ала а элира. ТӀаккха жоьжахати дӀавига иза аьлла, амар дийр ду цуьнан. ШолгӀаниг хьавалор ву Ӏелам стаг. Иза Ӏилманца хӀун дийра аьлча, ما علمت فيها، أي تعلمت العلم, Ӏилма Ӏама дийра ша, وقرأت القرآن, Къуръан дийшара ша, وعلمته فيك, хьан дуьхьа и дӀа а хьехара ша. فقال: كذبت, харц лий хьо, боху цуьнга Дала, إنما أردت أن يقال, хьуна лиара хьайга ала, فلان عالم, хӀара накъост Ӏелам стаг ву-кх, وفلان قارئ, хӀара къариъ, Къуръан чӀогӀа доьшуш ву-кх, ала лиара хьуна, فأمر به, АллахӀ Дала амар дина, فسحب على وجهه حتى ألقي في النار, жоьжахати чу кхуссур ву иза, юьхь тӀера лаьцна дӀа а вигна, والعياذ بالله. КхоалгӀаниг, Дала бахамаш белла болу стаг ву иза, цо эр ду-кх: «Я АллахӀ, ахь суна белла болуш болу и бахам хьуна луучу агӀо, массо а дикане агӀо хьан дуьхьа дӀабеара-кх ша», аьлча, харц лий хьо, хьо комаьрша хӀун алийтархьама динера ахь иза аьлла, иза жоьжахати кхусса аьлла, амар дийр долуш ду-кх. АллахӀ Дала лардойла вай. ХӀара кхин а хӀума дика хӀума ду. Делан некъахь къахьегар дика хӀума ду, Ӏилма Ӏамадар дика хӀума ду, сагӀанаш далар дика хӀума ду, массаьргахь вай хила дезаш хӀума ду иза. Делахь а и ша дерриге вай нияташ цӀена дан дезаш, цӀена Делан дуьхьа дан дезаш, цхьана нахана дуьхьа доцуш, хьайгара и Ӏамал къобал хилийтархьама, хьайн ният Делан дуьхьа аьлла цӀандина дан дезаш хӀумаш ду-кх уьш ша дерриге. Вайн массарна хезна, вайн массарна хезна хьадис ду хӀара, хӀара дерриге дуьйцуш дукха деха хьадис ду хӀара, цхьа кхоъ некъахь виса а висина, догӀа деъча, цхьа хьегӀа чу ваханчу хенахь, дуьхьал тӀулг беана, иза тӀулг бахьана долуш ара ца балалуш бисча, хӀорамма цара аьлларг хӀун ду? Ша цхьа Делан дуьхьа дина долуш долу хӀума дага а даийтина, ицу хӀуманца и юкъа а лоцуш, АллахӀ Деле доьхур ду вай аьлча, хӀорамма шен-шен Ӏамал дагеана-кх царна ша Делан дуьхьа йина. Цхьанна дагеанарг ша шен дена, да, нана, шен берана, шен доьзална шура ялале, и шура яьккхинчул тӀаьхьа эмкаллигара дӀалуш ца хилла цо, и ден-нана малийна бен, тӀаккха бен доьзална луш ца хилла цо. Делахь и да, нана, и шиъ хьевеллачохь, и шиъ дижина а карийна, и шиъ самадаллалц, доьлхуш бераш долуш, и шиъ самадаллалц царна дӀаелла бен, тӀаккха бен берашна ца елла цо, самадаллалц Ӏийна-кх и шиъ иза, царна дӀа ца луш. ХӀара нагахь санна ша хьан дуьхьа дина делахь, хӀара тӀулг дӀахилий бехьа аьлча, цхьа кӀеззиг дӀахилла иза. ШолгӀачо шена дукха езаш цхьа йоӀ яра, гуттар а чӀогӀа дукха езара шена массо а адамел а аьлла. Делахь а цуьнан ша бохуче я ца лаара аьлча, цхьа хало тӀехӀоьттинчу хенахь, цхьа ахча а еш хӀокхунна тӀееача, хӀокхо бехкам хӀоттийна, хӀара ас бохург дан хьалур ду-кх ша аьлла. Кхин дан хӀума а ца хилла цо бохучунна реза хилча, иза хьоле и тӀекхаьччу хенахь, اتق الله, Делах кхера. Дала хьанал динчу долуш агӀо бен ма хилийтара аьлча, юха а ваьлла, Делан дуьхьа, и шен дӀабелла болуш болу бахам цуьнан Ӏад биттина Ӏад ийра ша, и шен Делан дуьхьа хиллехь, хӀара тӀулг дӀахила бехьа аьлча, тӀулг кхин цхьа кӀеззиг дӀахилла. КхоалгӀаниг цхьа йолана лаьцна нах бара, цхьаъ шен ял хьа а ца оьцуш дӀаваханера, юха кхуьнан хан яьлча, и шен ял хьаэца веача, цуьнан дӀаяла езаш йолуш ял ша де баийна, дуккха эмкалш гулделлера цуьнан, байнаш гулделлера цуьнан, уьстагӀий гулделлера цуьнан. И аре хӀоьттина, байнаш, шен уьстагӀий, уьш ша дерриге хьан ду аьлча, шех вела ма велахь, шен ял хьало аьлча, ша хьоьх воьлуш вац, хьан ял ю хӀара ша дебина аьлла, уьш ша дерриге хьа а эцна и дӀа а вахара, хӀара нагахь санна ша хьан дуьхьа динехь, и тӀулг дӀахилийтахь аьлча, и берриге дӀахилла ара а бевлла дӀабахана-кх уьш. ХӀокху хьадисехь хӀинца вай ойла йича, вайна хӀара санна хьал тӀехӀоьттича, вай юй теша, я АллахӀ, хӀара ас хьан дуьхьа динехь, хӀара хӀума суна тӀера дӀадаккха аьлла йисина Ӏамал юй те вай аьлча, дуккха леха езар яра-кх вай иза. Цундела и ихлас бохуш долуш долу хӀума, хӀума Делан дуьхьа бохуш долуш долу хӀума инзаре хӀумаш дойту вайга, хӀокху хьадисехь вайна билгал ма-даллара. Цундела АллахӀ Дала вай мел еш йолуш йолу Ӏамал, вай мел олуш долуш долу дош, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, субхьанаху ва таӀала, цӀена Делан дуьхьа йойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.